hade ko hakung ne kamuk mal tung bachan nanya ji besi ko bokrong nang hadi bokrong ngom khre ko yang ko logo bahani ko na hadi yang bahani ko logo mo ko bini bokrong iko nai tung dang phunu tung ko mo batunya iko ko logo bahan na hadi mote ko ma bokrong nang iko kamuk ta kamuk hakung ni kamuk totebak nubono totebak ma belai dangerous o manui ikan hati sakta dosa mal tangkaro chini nokhlawo kirma singcha belai risk tangom tiro hadi ko tamro bahan pepla jagro hadi mal tangoro rok mal tangi ko hadi nai tongdang no phunung tongo mutai jati report manui ma belai khatarnak hadi ro khe malai khang tong iko mojot ni kotor iko ro khe malai chongo hadi ko sarta malai chongkha janjala ma jato malai chong bcha nai chong di ang no phunung tongo nai rogo bodo tong mutai tot bag ro kamuk ro hakung ni tot bag mo tu ni yadu ama sakhe borok thingye panye tongo ma sekai hamya manui bini bo mongsa sek to nangma tongna abo khoroksa borok tu buise mo oro pungu khni salayu na hade ka nar khaka sang sita hambai angnang te phunogan nai tong di totuba kamuk thai berei sarta malai chongkha hambai asanang siteng narkha narogolo te benai tong dang phunogan